نعمه يكافي المزيد حمدا لا نهاية له إلى الأبد حمدا عدد مخلوق الله حمدا ملء السماوات وملء الأرض وملء العرش وملء رحمة الله والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين بلا نهاية. Dersa me ya sonê Şerha Minhacê Mehellî Kitabu Ummehatil Ewlad. Diqqeta meriv dikişîne en son serî behsa temîzlixiyê destmêjê dawiya kitabê xwe behsa etqê di etqê de jî behsa ewan cariyê ku bibine diyê sebiya ji seyîdê xwe. Behsa wî dike ev ya hikmetê wî çi ye ders em biqedîne me bêj. Ummehat cem'u ümmeheti ümmeheti. Ummehat cem'a ümmehetini. Yani ummehat cem'e ümmehetin müfredi wî. Aslu ummin. Asli ümmi ümmehetüne cem'a wî ummehat. Yani yekî ji me re pirsiyana gota ummehat me gota dê cem'e cem'a çi ye me gota ümmê halbuki eynî herf nînin cem'a ümmehetünê. Aviya bi xwe serf e seyda. قاله الجوهري جوهري وقت وقال بعضهم يقال في البهائم أمات به لإنسان داجي أمهات. إذا أحبل أمته يكي جاري أخو سيدك جاري أخو حاملة قرام فولدت حيا أو ميت أو جاري صبيكي صا ويا صبيكي مري أو ما تجب في غرة يا ما يقتضى واجب دبا غرت غرت يعني كو رحكتي وقتا يك ضربة كليخة دهيكا خوينية تشكي وساتي دايني ده دهوتي دايني تبيرات مال عين وسان كمضغة فيها وكي پرچه گوشت كتلا سورة آدميين ظاهرة أو خفية چه سورة ظاهر به چه خفي به أخبر بها إخبار بك أبوي سورة القوابل أو همشيرة بيجي والله ديا يعني إيه إنسان يعني إنسان جيت به اتقت بموت سيدي بمرنا سيدي أو جاري دبا آزاد. روى ابن ماجه رحمه الله وغيره حديث أيما أمة ولدت من سيدها فهي حرة عن دبر منه عن دبر منه. Peygamber Xuda aleyhi salatu vesselam kîja pîreka cariya ku ji seyîdê xwe hamîle bigere tebî ji seyîdê xwe bîne ew cariye dibe hur di piştî wî seyîdî da. Yani di piştî mirina wî de. Ew mir dibe hur. وقال الحاكم صحيح الإسناد حاكم نيسابوري إسنادوي صحيح. أو أحبل أمة غيره بنكاح لا غرور فيه بحريتها أو زناها فالولد رقيق. أو زنا أو زنا بحريتها أو زنا أو زنا بنكاح أو زنا. اگر کی جاریا غیره ناوی به نکاح کی کو تدا خاپاندن تونه یعنی نبیم که اوه حره بیجن حره بدنه که پاش جاری در که و سبی جه چه بدیشتا سبی حره به نکاح کی خاپاندن ته تونه به غرور حریت تاویده دیجا أحبل أمة غيري بنكاح لا غرور فيه بحريتها بنكاح أو زنا يا بزنا فالولد رقيق تمكي دي آزان نابة تبعا لأم تابع دياوي ولا تصير دي جنابة أم ولدين له نابة أم ولد جي إكوي بقرانديا بحملة إذا ملكها وقتاكو سبي أم بن ويبستينجي أبي سبيا چمكي كولي خلقية. Ji vî mêrkî anêka milkî wî nîne ku jê welidî be bêje ev bû Ummul weled sebî jî bû hur. Sebî kole ye ew jî nabe ummul weled cariye ye. Çima li întîfail elûqî bi hurrîn? Çimkî hamîletiya bi hurrê tê tune ye. Çimkî cariya wî nine ya. Cariya wî be wê hatibe xamperdin jê re gotibin ku ev ya hur e û rabe ji xwe mer kiribe. Paşê derkeve hamîle geriya paşê jî gotin wela cariye ye. A wexta ku tişkî wisa çêbibe jinik jî dibe hur lawik jî hur e. Welew melleka hamilen min nikahihî utiqa aleyhil weledu. Eger cariyê têke bin milkiyeta xwe yanî pîreka wî ye wê mehr kiriye wê kirî. Û hamilen min nikahî jinik jî ji nikaha wî bihemile ye. Ew çiye balê yanî mesela ewlî mala madî durma îne bi seîd bîye ji xwe re carîkî aniye pê re zewitiye. Tam di wê ara ku bû hamîle carî mêrik zengîn bû rabû kirî bû malê wî milkî wî a wê gavê utiqa aleyhil weledu weled tê azad. Kema qalehu fil muharrer. Ve malum min belî ye ku enne weledel malikî în qe'ede hurren weledê malikî hur olarak çêbiye çikê diya. Çimkî ku bû malik şûnna artık dizikê dê daye neqetiya ji dê dê welew bi nîkah rabe bi ewkê bi milkiyetê jî here balê piştî ku milkê wî ye ev sebî hur e. Ew bi şibhetîn îda la tesiru umme weled îda mellekaha îda mellekaha. Ew bi şibhetîn ke em zennaha emetehu ew zewcetehu l-hurrete texmîna ku cariya wî ye çû balê û ya pîreka wî ya hurre çû balê yanî şibhet çiye balê dîsa fel weledu hurrun li zennî çimkî texmîna ku pîreka wî ye ya cariya wî ye kiriye. Ve aleyhi li serê ye qîmetuhu qîmetê wî sebî bide li seyîdiha ji bo seyîdê cariyê re. Çimkî lawik olarak hurmayê dünyayê îca ev ya texmîna hurriyetê kiriye gotiye ku mesela pîreka min e ve ya xwe cariya min e yê ku çiya balê sebî çêbiye evî sebîya nika ew ê heqê ji bo ku texmîna carîtiyê ya nîkahê kiriye gere ev sebî ê wî ye û gere Ev tabî dibe kurê wî. Ev yê ku bi şubhê çiye Ê dî jî mesela cariya zewce dîsa sebî ê wî ye ama ebdê xelqê ye. Na na pê re qe ne zewce jî. Ew sebî sebî wî ye. Ew ê rabe qîmetî wî bide bide seyîdê. Qîmetî bide sebî sebî hur e. Sebî huriyeta sebî ji bo ku texmîna ya cariya wî ye ya jina wî ye ciyê kiriye. Loma sebî hur e. Belê belê. Weyla ke ku bizan be carî ye û here ba carî sebî ne hur e. Belê. ولا تصير أم ولد له إذا ملكها في الأزهر. قولي أزهر دا هذه جنكا وقتا ku bibe milkî wî jî sibê bê kirî cariyê carî nabe jê re nabe ew weled. Direkt aza bibe na aza nabe. Ne pîrek aza nabe yani kola olarak dimîne. Tamam. Filazde wesanî tesîru dibe ümmü weled li eluqiha bi hurrî. Çimkî hamîlê bi hurrê ye dibe weled. Yani ew hurriyeta sebiyê ji bo ku mêrik yanişî şubhe kiriye texmîna ku jina wî ye ya pîreka wî ye cariya wî ye diyek kiriye hurra. Wel ewel qewlê ewel nazara ila intifai milkî hîneyêdî hîna elûqiyetê hîna ku pê geriya hamîle ew ê gavê çi ye niyetê ku wê gavê ew malî wî nîn. Piştî ku ne di binê milkiyeta wî ye nabe çi jî nabe umul weled. Weke şibhetil mezkûretî fî ma zukîre wekî vê şibha ana ku me behsa wê kir ku me got şibha. Pîreka wî ye weya cariya wî ye hera balê jinik bi hamîle bigere sebî hur e ama jinik sibî bikeve bin milkiyeta wî dayî nabe ummul weled a wekî viya ye ku sebî hur e fîma zukîre emetun ğurre bi hurriyetiha. Nîkahu emetin nîkahu nîkahu emetin carîkî nîkah dike ğurre bi hurriyeti xelqê jê re gotiye hur e hur e diye wê nîkah kiriye û halbukî jî carî ye. Ew ye jî dîsa çi ye? Ew ye jî dîsa sebî hur e. Sebî hur e ama jinik ne hur e. Jinik carî ye. Welew zenne bişibheti enna zewcetehul memlûkete. Eger texşibhe bike ku ev ya pîreka wî ya cariye ye. Pîreka cariye ye demek ki yani ku demek ki madî durmayî tune bê cariye re zewciye. Wê gavê felweledu reqîqun weled kole ye wela îstîla de umul weledî tune îda mellekaha cezmen wexta ku dîsa wê bike binê milkiyeta xwe jî dîsa umul weledî tune ye. Welaw eylî seyîdî seyîdê re heye watu ummil weledî mînû. Yanî em bên carîkî sebîkî ji cariya xwe anî şûnda jî dîsa kare here pera îlîşkî bike. Malî wî ye ya milkî wî ye. We îstixdamuha wê kare bide xizmetê. We îcaretuha wê bi îcare bide. We erşu cînayetin aleyha. Eger cînayetkî bike jinik, heqê cînayetê li ser jinikê ye, ew jî piştî azabûna xwe bide. Yani heta viya sax be ji xwe ev ya kole ye piştî ku bimire hê azadiya xwe distîne. Hê azad dibe. Ve erşu cînayetiha aleyha ve qîmetuha û qîmeta wê jî îza qutilet Wexta ku ev ya bê kuştinê ev ê Ummul Weledê kema qalehu fil mehber. Cinayetê bike urşa wê ve urş cinayet têne eleyha. Ve qîmetuha îza qutilet kema qalehu fil muherrerî ve keza tezwîcuha bi xeyrî îzniha fil asah kel qinnetî evana tev desê seyîdina. Seyîdina belê. Wesanî qewlê didiya tezwîca wê da yişteretu ridaha kel mukatebetî. Rida wê lazim e. Wema fi rewdetî ke asliha qewlanî. Sanîhuma sanî du qewla ku şerte îzin wekî mukatebetê qedîm in ê ewel cedîd e. Ve yehrumu heram e bey'uha bey'a ummul weledê ve hîbetuha hîbekirina wê heram e. Nayê yanî bike jî bara nabe hibe, mewhûbe nabe. Ve rehnuha rehîn dayîna wê heram e, nabe rehîn e. Fela yesû şey'un min zalike tişkî ji vana ne sahîh e. Çimkî rehîn be sibê mal derneke nikaribe bide ew yanê ka bê firotanê nabe, nayê firotanê. Ve fî rehnî teslîtun alel bey'î. Wexta ku bike rehîne dibe museletkirina li ser bey'ê sibê ku pere dernekeve gere bê firotanê wisa nabe. Rehîn jî nabe. Welew weledet min zewcin ew zinen fel weledu li seyîdî yu'tequ bi mewtî kehiyye. Eger Cariyê sebî anî ji zilamê xwe. Ew zine ya ji jinayê anî. Fel weledu lî seyîdî weled ji seyîdê re yu'tequ weled azad dibe bi mewtihî bi mewta seyîdê. Çimkî mukatebe ye yaxud de Eva ava ew ki eva Ummul Welede. Welew weledet min zewcîn be yanî ji ber ku bi yekî re zewicandiye wê. Yanî ev Ummul Weledê bizewcîne bi yekî re ya xwe Ummul Weled zinya bike weledê wê şehîdê re ye. Am yu'tequ bi mewtihî çimkî mukatebe ye. Şe ew ke mistewle Ummul Welede. Ummul Welede ê bu bi mirina seyîdê jinik azad dibe ew sebiyê ku jê çêbûne ew jî azad. Ew jî heta bi diya xwe re azad bin yani ya. Ew jî azad. Tabi'an la heqil hurriyet. وأولادها قبل الاستيلاد ميزنا أو زوجين ولدي في أو أم الولد ولدي وي قبل الاستيلاد بريكو أم الولد سيدي خو. ده أب ولد ميزنا أو زوجين تش زناي بن تش زلامك وي لا يعتقون بموت سيدي. أبيا إيه بري بري أوكينا بري أم الولد تينا. تمام. وله سيدي راهي بيعهم وانفروشه كما لأنهم حدثوا قبل ثبوت حق الحرية للأمي. بري حق حرية ديرا ثابت ببا بري ويهاتنا الدنيا. او حالده چنه؟ او حالده اوان هناك آزان نابه. وعتق المستولدة من رأس المال. ذكرنا أو جارية كو سيدي خو حاملت بصبي تينت بأم الولد ذكرنا أنا ماله. يعني جواسيات إننا ج يعني بشتي دينا مستولده. أنا مال جاوة دين جيت درخصن بشتي دينا عندي فالحق مستولده جيت درخصن. آزاد. وإن كان الاستيلاد في مرض الموت اگر ev istilat Ümmül Veled diye nexweşîna mirinê da be nezele menzilete ilakil mali mali mirik he nezele menzilete istihlakil mali istilakil mali merik talaba hilaka mali xudiye cikle mali xudiye hilaki bi infaqi fil ledati ve şehevati nefkan ya diyelim ki dilezet û şehveta da çawa ew mal borçine dare sermiyan nine ev ya jî di nexweşîna mirinê dayî bimre ev ya weka wî malî boşine dare yanî ku çi azad dibe. Azad dibe. Sermiyan nayê hesabê. Mene. ويقدم إجاوي قابي عتقها على الديون. هذا كناوي بريدين. والله أعلم. جدي صبيا بيجا سيدان. يعني شوات كان بريدين دين شوات كان بريدين. بني وعتق المستولدة. تمام. أم فيجن. أو جا أو جا جنكا كو بيا أم الولد. إيه. أو يا أتقاوي من رأس المال أنا مالي سيدي. تمام. Ya وإن كان الاستيلاد في مرض الموت. Eğer diyelim ki di nexweşîna mirinê da evê jinikî hamile bu sebî anî. Nezelet menzilete istilakil mali bi infaqi fil ledati ve şehevati wekî ku vî malê xuyê ku diyelim heqê jinikê para jinikê tiştê ku dikeve. Ha wekî malê xwe bi saxîtiya xwe em bijin kêf û zewqê da daye. Çawa ew mal çi ye ew mal hê heqê deyna neketiye serê û heqê warisiyetê jî neketiye serê ew ya boşine dere ev azakirina vê jinikê jî boş ew dere yanî re'sul mal nayê hesab. ويقدم عتقه على الديون بيش دينا أذكرنا تي مقدم. والله أعلم. خدش تربزانة في بعض النسخ ما نصه نصي أبا. قال مؤلفه أبو محلي خدي رحمه خليك المجد إن شاء الله رحمه الله تعالى. تم هذا الربع قسم تشارة تمام بها في ثالث ربيع الآخر في سنة 860 حشد و دا ربيع الآخر دا كتاب خو تمام كريه. ام بیاد بيجن دبين كي تمام علماء فقه الشافعية دست بكتاب خودكن شريعتي بباب طهارتي وتمام دكن بعتقي عتقي تمام دكن بولاء امهات الولادتي يعني معناه أبا يا ربي وظيفة مقدية وكيف حياة مقدية حياة قدانتني احتياجية مرب ببال عتقة تبايت مع عذابك وهلا كمر أولادي جارية بدها احتياجية مرب بخطي مرب بخوية مرب عذابك بكسة أمجد بين يا رب مشتري في كتاب إخوان özellikle Abu Nevevi rahimahullah yek ji insanê ku ji aqtabê zamanê xwe ye halen ew ciyê ku lê ders daye bîna axê bîna miskê jê tê ciyê ku Nevewî lê ders daye ev ya jî bi şadeya seydayê xwe ez dibêjim. Û Xwedaya alemê, Rebbê alemê, ya Rabbî te çawa wan efû kiriye, tu me jî efû bikî, aza bikî û muhafiza me ji bela û musîbeta bikî, ji zalima bikî. Ya Rabbî tu li ehlê Filistîn bê rehmê, tu wan ji wê zulmê xelas kî, me jî zulmê bidî xelaskirinê. Ji ruhê Resûlê Ekrem, al û ezwac û eshab û etbaê wî, ê ku îmanê bi Muhammed aleyhî selatû weselam anîbe çi sax çi mirî, ji ruhê her kesê re El Fatiha.